Defamation mensa kan so china Monday 24th there are 7 court. Yaw Dabo bi aka chocho wa omuta. O wari da. Uni de wari wo. Yaw Dabo ni kwatie. Oboy Siki e dey ato Dr. Like anim say omompa chew ma no. Nti me frɛ akwasi MP onyaa ma menka. So Oboy Siki to me amma quarter. Alright, great people. Me mo be about Angesboat Multimedia. Me near the fresh boy Papa J. Baby, I will share me try so be subscribe. Now like na fi watch share am obi anya bi so ahwe to hu video na share mo obi anya bi enhwe and afi so call notification button no so aboso oboso a video me drop o ha ya won so sabetimi akabi na wa share ma bibia akoso kama ka e the amount mama catch yourself from 25th to 28th of February crusade kese bi e koso e wo Kumasi ase eye brono e fro sabronum eye Reverend Isaac Opokubotu eye crusade kese ewo eye sabronum te duo ma momanya nyina nko na yenko bompaye na se how bi da so afabra obi ha da no so no fa no bra na da no Reverend Isaac Opokubotu nyankopon nam so be nsenchene kese pa ewo eye sabronum gente ne me wo ha ne se obeka enche bia ene betu dwa se eye Oboy Siki ene Yaw Dabo issue bi abeda o match bi o mko boye ewo ye Eastern region ko foyedu asa match ne ko fa nsem bebre e de ba eye Ghana ha se ne hono nsem ko yisi na ha se munyina munim eno enam so ema Oboy Siki Yaw Dabo e de ne ekọ court na Oboy Siki so de munima meka cho se oyo bi a anytime bia ye beko ba bia ko event bia no Oboy Siki ne organize high event ni nyina e de emaye se hu se match bi koso ana se program bi koso ba bi na hu Kumawood stars mo na de a na je say Oboy Siki ene den one organizer oye bibia na mo ko pie mu ewo ekofo video no instead kakra kosi ye ewo sikasem ho na no na nam so ema Yaw Dabo ene Oboy Siki enya confrontation kakra enti ama Oboy Siki ba bonten e de nsemi betutu dwa e fa Yaw Dabo ho a na ano e de pa kansem bebre e de fa Yaw Dabo e bia nsem Oboy Siki kan ye no e bia na wanhwe bia na e bia wante enti ene me ba hwe nsem a mo kokofo video ne kosi ye no mba ye no Oboy Siki ebe kan e de fa Yaw Dabo ho nam so ema Yaw Dabo e de ne court no Utimi kaje ti ame. Boys we dey. Utimi mo ba. Boys we dey. Asu mutimi bi ma mo kat mo wo. Boys we dey. Utimi mo da. Ye nyina gyina mu pa achew. Yaw Dabo ye sikro na so obi betwa picture. Utimi ji obi fun no ya chew. On ton player da. O ka ya fi ye ba na ebi no. Afi ba ne. Enya the player. So na the boy no dem call house. No. Obi boy. And our friend say o maboa. O maboa no ne ntra da ba ko. Ani beto player no. Sigara anko ho. Ama usu wa nya ka every ma brand too kwai on complete bi ada utim no entimi nko ba bi ada nkura na omo ye ntientia omo ba o oza but omo ni brand ye Yaw Dabo bi aka cho so wo a ka chere se mi Oboy Siki se omuta we nya bro chere okwa ya okodi di gelu ye abro chere yo be bema wan o ba bi so ho do mu a okwa ya okodi di reti o Pablo tell se mo funu mu no mo enu se to ebi na o mo ye we ya o back abetu woni ya best so dey sure boys o ma chase ye me rough na me wa ba rough bia no me do ba to level o mari da because who need the worry ho so ba wale se wo kotie Yaw Dabo di kotie boys emre bi so far wo mo type de ni etete wo do no omi nyina mo ba na say nya something ketwa ne de hian so na dia go wuram na say de hian sensu o ezo do free wo mo so so when ensem a Oboy Siki ebeka e de fa Yaw Dabo after so obo free e kofo radio ba ye no na Oboy Siki e che ni nsem no me no Oboy Siki din ko no che se omokobo ball no mo Yaw Dabo e ka sikasem e ma Yaw Dabo agitumu se o wetua sika sei 20,000 Ghana cedis no e no so e chama e players na e ko ye na se actors ni actresses na odi omo ko ye no ama Yaw Dabo agitumu no mo wie na se sikatua na akwa bibi kakra Oboy Siki side of the story no na sikatua na akwa bibi kakra nti hu ni se ho no akasakasa kakra ye den e bae ama eduru baby no amanfo yo magin so mpese omo ne stars bi etwa picture emo mo nyina ye se so no bi etwa picture dia o so ko na ko hu ye Oboy Siki ansa na watimi na obi aye den etwa picture na no eno mo kodu ye no obi ye se ko ni obi etwa picture eno so fakokoto Oboy Siki ani mansa ene se Dabo ka asem bi wo no asem Dabo kan ye no ankoye amma Oboy Siki to Oboy Siki feeling say Yaw Dabo are disrespecting ento Oboy Siki bedu Kumasi no obejan Yaw Dabo so pan o kansem bebre o hwe video na o kansem bebre pa e de fa Yaw Dabo so se hu say Oboy Siki ye panyin
enti Yaw Dabo so ama bonte ama meka bibia amfa ensem no de ne say o de asem no ekọ court na enchiremu a eba ne say or the court summons ekoma Oboy Siki na na wose ko Oboy Siki appear before court na sabre no Oboy Siki am court and say one attended to a letter na Yaw Dabo serve no Oboy Siki attended to a letter no na no nam so ama me ne wo kase another letter san akobiom akoma Oboy Siki am no kase Monday ochina Monday ya ene 23rd ochina 24 February menya information say ya the letter san akoma Oboy Siki am no kase ochina omo akokopiem court asem no be ebobo edru omo akokopiem court na eno na mimi nya information bi say Oboy Siki edi kotu nkofo bi anim say omo mpa chew ema no omo mpa Yaw Dabo chew dan ka asem no ye family fie na yenka into beka ya GH page post 2 bibi to say Oboy Siki edi ato Dr. Like anim say omo mpa chew ema no enti say bia wonya hu ya we na GH page 4 post edi to ho me ankasa ebra ne beye we ni wie na amanfo efrefre me ha ne me kasai ela me ese me kwa akra me ba eni mu de me nti mfanze mfakra ba Sunday ti ade chi mundi ena sa letter no ebae okay nti letter no ebedu ye no na me pese me body dawuro ama obi a ede ati okay nti me frɛ akwasi antwi ana ka che ne sɛ aka oni Yaw Dabo ngasa sɛ ade no a maye no onya manenka na nya ade a yebi ani bedi makɔtwe bansu o baby a we GH page for our Facebook page on post it to say Yaw Dabo Oboy Siki si yampa Yaw Dabo acha o na nka asem no omo fa emro say Oboy Siki de akoto Dr. Like anim wo hwe de GH page for post here no o de akoto Dr. Like anim say nka omo mpa chew na nka asem no yenyi emra fie na enso so minim say ye pa Dabo chew no wantie anase say obi aso so ampa ne chew de a ye de yentimi nche information mensa kan say ochina Monday 24th February ye de asem no court Kumasi High Court Oboy Siki any Yaw Dabo management the asem no court ochina Oboy Siki appear before court na information in common we didn't say so ochina so Oboy Siki to me amma court and so Oboy Siki amma court Yaw Dabo betimi ekoko court no na wakwa akwaje default judgment and no na court no be gina so they take decision say Dabo letter no the bar beginning or say a defamation the Oboy Siki any defamation into Oboy Siki ka 100,000 Ghana cedis which is 1 billion which is 1 billion sika ono beje Oboy Siki nti so ochina no so Oboy Siki ansai amma court Yaw Dabo be file motion no file motion se court no gitum dia na yes Oboy Siki eba court no wa amma court obetua sai sika dia amada Yaw Dabo says when tua sai sika dia court betime gya ne tumi so na wa remand Oboy Siki but ye hwe so ochina no Oboy Siki so ne management ne team ni nyina no ebeba court na fe o makwa kasa no information me nya de maso ti from say Oboy Siki so afa lawyer asem na di information me nya ne de metie ne che say Oboy Siki so ayedem afa lawyer ochina Monday 24th no Kumasi High Court Oboy Siki so ne lawyer beba no so the side of the story aba be kire court aba kan nsem so ache so obi si wo court so o si wa na wo court na ya di wasma jelu o se won so ba oni lawyer ba na wo so lawyer be cheche de sie num na so be kan wo side na fa judges atra asem no so ansa na yabua enti ochina no menya ntia so Oboy Siki so afa ne lawyer omo beba court ochina na omo atra asem no so na de ye me ya ne se wo hwe post e be da ho na so Oboy Siki ni nipa bi de didi nkomo se omo mpa chew ema no na Dabo ya frɛ pa ocho na wantia na mini Dabo di nkomo na se Dabo ya frɛ pa ocho Dabo so kire se obi amfrɛ no mpa ne chew na case na nkasa no enye ono Dabo na nkasa company de court ono ni management na de asem no court de Dabo ka che me se ono management na de asem no ye dem court etimi kwa na me pay mu nkyeremu no Dabo no kire se ono so de ontimi ma me nkyeremu bebre sa etimi mfrɛ management ne mbemba baako na me ni nkomo na me nyi nkyeremu na se Dabo pese o kire se ono case no eni ni nsem na oni management oni team no ensem enti o kina
Oboy Siki eba appear court na no appear court ensem obeka no court no ne nyina be fi court no maba ansa na yehu de be fi ma yede ebeba yankasa de ne yentimi nkyere de ebetimi esi wo court but information ke say first summons no Oboy Siki answer wa ma court yenim ne enti esi ya wa ma court and then lawyers and ebetimi akere at the crop pot nti Oboy Siki entumi amma court on that very day nemom another letter asen akọ ama Oboy Siki ama nensa aka letter no me kirema na je say letter no ekọ sabra no Royal TV eho na omo de letter no ko share nsem na o cheye enti o kire nyame boa anopa no Oboy Siki ye be hwe so ne lawyer ebetimi apiem e wo court no because na me kaka ye no one ne wa follow ya nyame boa Monday no omo so eba be share Yaw Dabo ne management e wo ye Kumasi High Court enti eguso di nsem na chi na Dabo nka we ka Germany nke Dabo so se asem Oboy Siki kafa no eya wo hwe nsem Oboy Siki kan ye na no odin wo hwe video won nsem na no odin pa che se o kansem bebre a which are ultimate say Dabo no feel say a defamatory comments what you say wa kansem e de gu ne ofin nsem Oboy Siki kan na no odin Oboy Siki so che say the Dabo ye kire ne wo ho no na nko o man ni maguas because sika na Dabo send man na enso sika obetimi de tua eye omomoko games no eka into ono Oboy Siki na ko no na accountum e no ko yi sika 20,000 cedis e no cheye e de ma omombe ye games no because no mpese ni nguase be dem e beto no sika Dabo send be na enso into san for this kind man back o send be na enso san for this kind man back Dabo su che mu ni say no Oboy Siki adwen ni say ade na all organizing e obi na share kire e na all organizing so na Oboy Siki adwen no e so Dabo che say e ono ani bottom sika e ono na organizing program no e di share the come for eni munyam enye obi an na man sika e di program Dabo che say ono ani bottom sika e no ka che Oboy Siki giwe na mesa ni di aka be den oba be so ama enso ankwanko wie sa na Oboy no fili say Dabo mpese odi sika ne be den e be ma no e na nkrofon so fili say ono Oboy na gi sika no e na watena so na o mpese obetua edi ama o me ne kofa sansem nyina edi ba ya esi asem na ababe na ni court case me ne wo ka say ochina de the two sides nyina e ba appear before court na o ma akwa ka asem ne ahwe bebi a ansem no so e be kwakosi eti e be di nsem na chi ochina me court obi de be firi obi ano ye de be bebre mu ana mo so manye be ka first case ni ba ya no me na me de betu dwa e ma Ghana fo mu ye to ochina me di asem na chi na ma hwe ha wa asem besi akona ya try say munzu mbehu na ya hwe de be ka se be nka me yanka yenka ye mfa asem ne mrefi Dabo ne papa ne Oboy Siki de ba ne Dabo mu nyina industry ni mu ana omo wanti ye ma industry mu nsensem ni pa mienu jane ne ba na afi court nsem ne nsensem bebre na akofa edimguase later e de aba nti me dey the fresh boy papa je me guso e di nsem ne chi de be si bia no ye be san so e de aba che be court ye ba ye mama so ensi try so be like it no wa comment na afi wa share na bibia akoso kama e de ama we are out ye di nsem ne chi ye be san so ba biom